En la plaza polvorienta, José de la Vega alzó la escritura de su rancho con una sonrisa de burla. Nadie puede domar a mi potro salvaje. Apuesto el rancho entero. La multitud retrocedió, nadie osaba aceptar. El potro negro, encabritado, relinchaba furioso. No te metas, hijo. Ese hombre es peligroso. Y el caballo una fiera. Pero papá, nos echaron sin paga. Si gano, no volveremos a pasar hambre. ¿Nadie? Todos son gallinas. Rigoberto, ya ves, ni los hombres se atreven. Entonces, un niño descalzo se abrió paso entre la gente y plantó sus pies en el centro. Yo acepto el reto. Voy a domar a su potro. Pablo, detente. Ese animal te va a matar. Pablo se zafó y caminó hacia el corral. El potro salvaje lo miraba fijamente, resoplando. Pablo avanzó con lentitud, pero al extender la mano, el potro se alzó de golpe, relinchando con furia. La multitud soltó una risotada. José, desde su carruaje, alzó la voz con desprecio. Escúchame bien, mocoso. Si no domas a esa bestia, serás mi sirviente de por vida. Es una trampa. Usted nos echó sin paga y ahora quiere arruinar a mi hijo. Ven, muchacho, come un poco. Tu valentía es más grande que las burlas de todos ellos. Pablo no probó bocado. Se quedó de pie, mirando al potro que resoplaba agitado en un rincón. Tiene miedo, no rabia. No me rendiré hasta que entienda que no voy a hacerle daño. Pablo, sal de ahí. El animal es peligroso. No tienes que probar nada. Sí, tengo que probarlo, papá, por nosotros. No me voy a mover de aquí. El sol se ocultó. Únicamente la luna iluminaba al niño y al potro, quietos en el corral. Al amanecer, Pablo despertó en el corral. El potro seguía quieto, pero su pata delantera temblaba al apoyar. No es bravura. Ese relincho esconde dolor. Tengo que averiguar qué le pasa. Pablo se acercó otra vez. El potro se encabritó, pero al caer, cojeó de forma visible. Arre, bestia. Enséñale a ese mocoso lo que es un verdadero salvaje. Deténgase. El animal no es malo, solo sufre. Déjelo en paz. Una piedra filosa rozó la frente de Pablo. La sangre le nubló un ojo, pero él no se apartó. El potro relinchó de nuevo, pero esta vez fue un quejido lastimero que heló a la multitud. Rigoberto escupió al suelo y se retiró murmurando, seguro del fracaso del niño. Ahí, en esa pata, hay algo que le causa agonía. No me rendiré hasta descubrirlo. Pablo se arrodilló junto al casco. Un leve destello metálico lo alertó, pero no alcanzaba a ver qué era. La sangre le nublaba la vista, pero la memoria de su abuelo le devolvió la voz. Mi abuelo decía que los caballos no nacen bravos, sufren en silencio. Tú solo estás herido. El potro dejó de resoplar. Sus orejas giraron hacia la voz del niño, intrigado. Mientras Pablo ganaba centímetros de confianza, su padre libraba otra batalla en la plaza. Usted nos debe meses de salario, don José, y ahora quiere esclavizar a mi hijo con su apuesta infernal. Tu mocoso tiene más agallas que tú. Si pierde, será mi sirviente. Es la ley de la apuesta. Pablo ignoró el tumulto. Siguió hablándole al animal, prometiéndole que el dolor no duraría para siempre. Su respiración es más lenta. Confía en mí. Ya casi lo logro. Con la mano abierta, Pablo rozó la frente del potro. El animal no se movió. La multitud enmudeció. Algunos, incrédulos, comenzaron a aplaudir quedamente. José bajó de su carruaje con el ceño fruncido. El aplauso de la multitud le quemaba el orgullo más que el sol del desierto. Basta de juegos. Toma este dinero, chico. Olvida la apuesta y vete antes de que te arrepientas. No quiero su dinero sucio. El rancho será de mi familia porque la justicia está de nuestro lado. Esa noche, mientras todos dormían, Rigoberto se deslizó hacia el bebedero del potro con un frasco oculto. Rigoberto vació un polvo blanco en el agua. El veneno brilló un segundo antes de disolverse. Desde el establo, Pablo, que vigilaba sin descanso,
Vio el polvo brillar bajo la luna. Algo no está bien. Deténgase. No toque esa agua o lo lamento. Pablo vació el bebedero de una patada, derramando toda el agua envenenada sobre la tierra seca. El potro resopló, asustado. Usted es un tramposo, don José. No descansaré hasta que todos lo sepan. Pablo había salvado al potro del veneno, pero ahora sabía que José era capaz de todo. El potro seguía cojeando, pero la mirada del niño reflejaba un fuego imposible de apagar. A la primera luz del alba, Pablo se arrodilló junto al potro y con sumo cuidado levantó el casco dañado. Allí, profundamente clavada entre la ranilla y el casco, una espina gruesa y negra se mostraba como la culpable oculta. ¡Era esto! Una espina maldita lo volvía loco de dolor. Todo encaja ahora. Con las manos temblorosas, pero firmes, Pablo tiró de la espina. Salió entera, dejando un hilo de sangre y pus. Miren, el potro no es salvaje. Una espina lo torturaba. Nunca necesitó ser domado. El potro relinchó con un sonido nuevo, ya no de furia, sino de alivio. Apoyó la pata con firmeza por primera vez. Luego, el animal caminó hacia Pablo y apoyó su cabeza en el pecho del niño, como si le diera las gracias. La multitud estalló en gritos de asombro. Donde antes hubo burla, ahora nacía una ovación imparable. Ese es mi hijo. Pablo le devolvió la vida a ese animal. No hay trampa que pueda contra la verdad. José, desde su carruaje, palideció. Sus manos aferraron la escritura con desesperación, sabiendo que su plan se desmoronaba. La ovación se volvió ensordecedora. El nombre de Pablo corría de boca en boca como un incendio de esperanza. Silencio. Eso fue un truco. El mocoso escondió la espina para engañarlos. El potro sigue siendo una fiera. Usted sabe que esa espina llevaba días torturándolo. Yo solo la encontré porque me acerqué sin miedo. Mi hijo no engaña a nadie. Usted es el que mandó a poner veneno en el agua anoche. Todo el pueblo lo presenció. Una carroza negra se detuvo en seco. De ella descendió el notario Ramírez, con el rostro grave y un expediente en la mano. Licenciado, exijo que se cumpla la apuesta al pie de la letra. El mocoso debe montar a la bestia durante 5 minutos completos. La ley es clara. Si el menor acepta, mañana al amanecer deberá montar al potro. ¿Aceptas el desafío, muchacho? Sí, acepto. Mañana montaré al potro y le demostraré a todos quién es el verdadero dueño de este rancho. El notario tomó nota, selló la declaración y fijó la hora. Mañana a las 6 en punto, en la plaza principal. Mientras José se retiraba con una sonrisa helada, Pablo acarició el hocico del potro, sintiendo que todo era posible. La noche cayó como un manto oscuro sobre el pueblo. En el establo, el resplandor vacilante de un farol iluminaba a Pablo y a su padre. No puedo dormir, papá. Siento que algo malo se trama en la oscuridad. José no se rendirá sin luchar. En ese instante, doña Elena entró con paso apresurado. Su chal temblaba por la prisa y la angustia. Ese hombre es veneno. Revisen cada correa, cada hebilla. Podría haber puesto una chincheta para que el potro enloquezca. Mientras, en la hacienda, José contaba monedas sobre la mesa. Rigoberto esperaba instrucciones con una sonrisa torcida. Toma, clava esto en la montura del mocoso. Cuando el potro sienta el pinchazo, lo lanzará al suelo y será el fin de su cuento. La chincheta quedó hundida bajo el cuero, invisible. Rigoberto se retiró entre las sombras como si nunca hubiera estado allí. Pablo no conciliaba el sueño. Palpó la montura una vez más y sus dedos toparon con la punta afilada. Una chincheta. Doña Elena no se equivocaba. Pero no me rendiré. Montaré sin silla, como lo haría mi abuelo. No necesito su montura tramposa. Este potro y yo confiamos el uno en el otro. Mañana lo demostraré. A las 6 en punto, el sol bañó la plaza. El notario alzó su reloj de bolsillo. La multitud contenía la respiración. Pablo avanzó hacia el centro del corral.
Sus pies descalzos levantaban pequeñas nubes de polvo dorado. Amigo, ya no hay trampas. Solo somos tú y yo. Volemos juntos. Sin silla ni riendas, el niño saltó al lomo del potro. El animal resopló, pero no se encabritó. El notario dio la señal. El potro caminó despacio, describiendo un círculo perfecto. 5 minutos eternos. La plaza entera estalló en un grito unánime. Sombreros volaron, lágrimas rodaron. El potro se detuvo dócilmente. No, eso no vale. La apuesta exigía montura reglamentaria. El mocoso hizo trampa. Repitan la prueba. La apuesta era domar al potro, no usar su montura. Está aquí, Manso, y usted lo sabe. Señores, el pliego de condiciones no menciona la montura. Debo revisar los documentos. Hay un receso de 1 hora. José dibujó una sonrisa filosa. Sus dedos acariciaron otro documento oculto en su saco. La trampa aún no había terminado. José irrumpió en el despacho improvisado con un papel amarillento. Su sonrisa era la de quien guarda un as bajo la manga. Licenciado, aquí está la prueba. La apuesta es nula porque el mocoso es menor de edad. El rancho sigue siendo mío. El notario ajustó sus lentes y leyó el documento. Su frente se perló de sudor ante la complicación legal. Esto alega que un menor no puede aceptar apuestas. Si es auténtico, invalida todo lo acordado. La multitud estalló en abucheos. Ese papel es falso, coreaban, mientras José cruzaba los brazos con suficiencia. Otra mentira. Pero si la ley no me cree, entonces que el potro hable por mí. El potro sabe la verdad. Suéltenlo y que elija. Él no miente. Absurdo. Un caballo no decide nada. Eso no es legal. Quizás el pueblo sea el jurado y el animal, el testigo. Acepto la prueba, que el potro elija entre ustedes. El notario arrugó el documento falso y lo dejó caer al suelo. La prueba insólita quedó fijada para el atardecer. La tarde caía a plomo. El notario indicó con un gesto que soltaran al potro. El animal quedó libre en el centro. Ven aquí, salvaje. Mira, avena. Soy tu dueño. Obedece. El potro olfateó el aire, pero en lugar de acercarse a José, giró el cuerpo y dio un paso hacia atrás. No necesita granos. Solo necesita que le recuerde quién le quitó el dolor. Pablo levantó la mano vacía. Silbó 3 veces. El mismo silbido de todas las noches en el establo. El potro relinchó y cruzó la plaza al trote. Sin dudar, apoyó la cabeza sobre el hombro del niño. La multitud enloqueció. Sombreros volaron y decenas de voces coreaban Pablo, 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 Pablo. Ese es mi hijo, el que curó a la bestia. El animal sabe quién es su salvador. Esta prueba es suficiente. El potro ha elegido y la ley me obliga a reconocer al niño como vencedor. José, con el rostro desencajado por la furia, avanzó hacia el corral. Sus intenciones no eran pacíficas. José se abalanzó hacia el potro con las manos crispadas, intentando sujetar una rienda que no existía, gritando incoherencias. El potro relinchó con fuerza. Se encabritó y derribó a José de un pechazo. El hombre cayó pesadamente al suelo, envuelto en polvo. Del bolsillo de José salieron disparados varios papeles arrugados y una chincheta metálica. La trampa quedó al descubierto. Una chincheta. Esto es prueba de sabotaje. Y estos papeles sucios son más intentos de fraude. El notario alzó la chincheta para que todos la vieran. Luego desplegó los documentos manchados de tierra y negó con la cabeza. Estos documentos son falsos. El escrito de nulidad que usted presentó carece totalmente de validez legal. Dicho esto, el notario rompió el documento amarillento en 2 pedazos, dejándolos caer a los pies del acusado. Eso es un montaje. Esa chincheta no es mía. Alguien la plantó en mi bolsillo para incriminarme. Basta, señor de la Vega. La evidencia es contundente. Pablo Fuentes es el legítimo ganador de la apuesta, y así constará. José, de rodillas en el polvo,
Comprendió que había perdido para siempre. El notario giró hacia el niño para dictar la resolución final. Pueblo de aquí, escuchen la resolución. Pablo Fuentes ha domado al potro conforme a lo pactado. La apuesta queda saldada. El rancho es suyo. El notario tomó la escritura original y la depositó en las manos aún temblorosas del niño. La multitud quedó en silencio. Pablo apretó el papel contra su pecho. Por primera vez en días, respiró hondo sin miedo al fracaso. De pronto, el silencio se quebró en una explosión de alegría. Campanas, gritos, lágrimas. El sueño se volvía real. 2 agentes surgieron entre la multitud y rodearon a José, que seguía arrodillado. Le colocaron las esposas sin resistencia. Esto es un circo. Apelaré, mocoso, no te saldrás con la tuya. Pablo no respondió. Tenía la vista fija en su padre, que avanzaba con los brazos abiertos y el rostro bañado en lágrimas. Hijo, nos devolviste la vida. Ya no somos peones sin tierra. Soy el hombre más orgulloso del mundo. Los vecinos alzaron a Pablo en hombros, mientras el potro relinchaba como si también celebrara la justicia que acababa de nacer. Con la escritura en una mano y las crines del potro en la otra, Pablo miró al horizonte. Ya no era un simple niño descalzo. Pablo saltó sobre un barril y alzó la escritura. Su voz, apenas un temblor, pidió silencio. La plaza entera cayó. Escuchen bien. Este rancho no es solo mío. Es de todos los que José arrojó al polvo. Hoy empieza la justicia. Los peones, escondidos entre la multitud, se miraron incrédulos. Las lágrimas empezaron a rodar antes que los gritos. Papá, tú eres mi capataz. Pedro, Luis, Juan, vuelvan a trabajar. Aquí nadie volverá a pasar hambre mientras yo respire. Hijo, no nos devolviste un salario. Nos devolviste la dignidad que nos robaron. Un rumor de gratitud se convirtió en ovación. Los hombres se alzaron las manos callosas y las mujeres bendijeron al niño. 2 peones tallaron un letrero con prisa, rancho de todos, y lo clavaron sobre la puerta principal de la hacienda. No es un letrero. Es una promesa que le hago a todos los que creyeron en este sueño imposible. Esa noche, la hacienda se llenó de guisos y guitarras. Doña Elena repartió tortillas y el potro recibió las primeras zanahorias. El rancho renacía, y en el centro, un niño descalzo que había creído en lo imposible. Ahora sostenía el futuro en sus manos. Días después, el rancho zumbaba como una colmena. Rastrillos, yunques y risas llenaban el aire antes envenenado por la soberbia. Miren cómo brota la tierra cuando se trabaja con alegría. Esto ya no es la propiedad de un déspota. Un ranchero polvoriento llegó guiando una yegua renga. La fama del niño que curaba animales sin domarlos corría ya por toda la comarca. Pablo se arrodilló y alzó el casco dañado. No era una espina esta vez, sino una piedrecilla incrustada. La sacó sin prisa. Esta piedrecita la volvía loca. Ahora tu yegua pastará tranquila. No cobro nada, solo cuenta lo que viste. Mientras tú curas caballos, yo enseñaré a leer a los chiquillos. El conocimiento también es medicina, Pablo. Doña Elena colgó una pizarra en el establo. Los hijos de los peones antes invisibles ahora aprendían el alfabeto entre heno y herraduras. Tomás y Pablo trabajaban codo a codo reparando la noria vieja. Padre e hijo, ahora dueños de su destino, construían juntos. Sobre la entrada, el letrero, rancho de todos, ya no era de madera tosca. Una herradura plateada lo adornaba, promesa cumplida. El rancho respiraba justicia. Y en el horizonte un niño descalzo y su potro galopaban hacia un ocaso que ya no daba miedo. Pablo soltó las riendas imaginarias y el potro galopó con una libertad que solo conocían los corazones curados. ¿Te acuerdas, amigo, la primera noche que dormimos en el corral? Tú temblabas y yo también. El sol caía como una moneda de fuego sobre la sierra.
El aire olía a tierra mojada y a promesa cumplida. Prometo no olvidar nunca el polvo que mordí ni las noches sin pan. Seré dueño, pero jamás déspota. Detuvo al potro en lo alto de la loma. Abajo, el rancho encendía sus primeras luces como un pesebre vivo. Esa lucecita es la cocina de doña Elena y aquella es la noria que arreglamos con papá. Todo esto vale la pena. El potro rozó su hocico contra el hombro del niño. No necesitaban palabras para entender que se habían salvado mutuamente. Pablo sonrió. Dio una palmada suave al cuello del caballo y giró las crines hacia el sendero de regreso. Galoparon juntos hacia el rancho, donde una cena humilde y un padre orgulloso esperaban al niño descalzo que ganó una guerra sin espadas. La noche cubrió el rancho con un manto de estrellas. Pero dentro del pecho de Pablo, el sol jamás volvería a ponerse. La plaza se vistió de guirnaldas y banderines. Exactamente un año después de aquella apuesta, el pueblo entero celebraba la justicia. Bajo un arco de flores de papel, una placa de bronce aguardaba cubierta. La leyenda prometía no olvidar. Hoy hace un año, un niño descalzo nos recordó que el corazón vence a la soberbia. Que esta placa lo cuente siempre. Pablo, ya más alto y con el mentón en alto, retiró el lienzo. La multitud estalló mientras las campanas repicaban. Gracias a todos. Pero el héroe no soy yo. Es este potro negro que me enseñó a curar con paciencia. El potro relinchó fuerte y golpeó el suelo con el casco completamente sano. El aire se llenó de orgullo limpio. Hace un año temí perderte, hijo. Hoy eres la esperanza de todos nosotros. Estoy tan orgulloso. Los niños del pueblo cargaron a Pablo en hombros y lo pasearon alrededor de la plaza, entre risas y confeti. Miró la placa y el letrero, Rancho de Todos, y dijo, esto apenas comienza. Mientras respire, este será un hogar para todos. Y así, el niño descalzo que curó a un potro salvaje se convirtió en leyenda. La plaza nunca olvidaría. Al despuntar el sol, Pablo arrancó flores silvestres en el prado. Con el potro trotando a su lado, ascendió la colina hacia el pequeño cementerio donde reposaba su madre. Allí, bajo una cruz de madera desgastada por el viento, se arrodilló. Sus dedos rozaron las letras que él mismo había tallado con su navaja. Mamá. Madre, te prometí que cuidaría de todos. El rancho ya no se llama De la Vega, ahora es Rancho Esperanza. El potro, como si entendiera, se acercó en silencio y apoyó la cabeza sobre el hombro del niño, recordando juntos aquella primera noche en el corral. No descansaré. Mientras yo viva, aquí nadie volverá a pasar hambre ni será humillado. Esta tierra será refugio. Es promesa. Se incorporó con el alma serena. Desde la colina divisó el rancho. Las ventanas amarillas encendiéndose. Los corrales donde los caballos relinchaban libres. El potro golpeó el suelo con el casco, firme y sin dolor. Ambos sabían que la herida, la de él y la de todos, había sanado para siempre. Pablo montó de un salto suave. Al paso, iniciaron el regreso. Ya no era un niño descalzo huyendo del hambre. Era el guardián de la esperanza. La cámara se aleja. El valle entero se despliega en un abrazo de montañas moradas. Abajo, el rancho palpita como un corazón que volvió a latir. Y en ese latido, una voz callada susurra que la valentía, cuando es justa, nunca se apaga, como el sol sobre la sierra. El tiempo pule la piedra, pero no borra la verdad. La placa en la plaza seguía firme, y los niños la tocaban como si guardara un milagro. La feria anual del pueblo ya no era solo una feria. Era el eco de aquella apuesta que cambió todo. El rancho Esperanza había crecido entre respeto y trabajo, pero su verdadero nombre siempre fue la tierra donde el corazón ganó. Pablo nunca se calzó zapatos de lujo. Caminaba el campo con sus pies desnudos, como el día que se plantó frente al potro salvaje. El potro ya no era potro. Su pelaje plateado en el hocico contaba los años, pero su galope seguía siendo el de un alma libre. Nunca olvidaron la primera noche.
Cada atardecer, el caballo apoyaba la cabeza en el pecho del joven, y ese gesto era su única oración. La promesa que hizo a su madre se cumplió. Nadie en aquella tierra volvió a ser humillado ni despedido sin razón. La justicia echó raíces. Desde entonces, en las noches serenas, los viajeros que pasan por la sierra oyen una historia alrededor del fogón. La historia de un niño descalzo que apostó su vida por un caballo roto y ganó un rancho para todos los que no tenían nada. Y en la memoria del viento, aún resuena el relincho de un potro que no fue domado, sino curado. Y ese sonido es el himno de los justos. Los años pasaron como nubes sobre la sierra, pero la historia de Pablo no se desgastó. Se volvió raíz. El potro negro caminaba despacio, el hocico completamente plateado. Sus ojos aún brillaban con la chispa de aquel primer amanecer. Cada atardecer, el viejo caballo apoyaba la cabeza en el pecho de Pablo. Era su única ceremonia, su pacto renovado. La placa de bronce en la plaza resistía lluvias y soles. Los nuevos niños del pueblo repetían la historia como un rezo. El letrero de Rancho Esperanza ya no tenía clavos nuevos. Lo sostenía la memoria de los que nunca volvieron a tener hambre. Pablo, ya encanecido, seguía descalzo. Sus manos callosas partían el pan con la misma generosidad del primer día. Una mañana, el potro se echó bajo el roble viejo y cerró los ojos. Había llegado su hora, en paz, al lado de su Salvador. Pablo no lloró. Cavó una fosa bajo el roble y marcó la tierra con una herradura vieja. Esa sería su nueva estrella. El rancho siguió latiendo. Nuevos potros aprendieron la cura de manos callosas, y el viento nunca dejó de silbar la historia. Así termina el cuento del niño descalzo que no domó a un potro, sino que le devolvió el alma. Y en esa alma encontró la suya. Sobre el valle, el viento aún silba la historia. La tierra no olvida a quienes la amaron sin pedir nada a cambio. La placa de bronce, gastada por incontables manos infantiles, sigue diciendo: aquí la valentía venció a la soberbia. El rancho Esperanza sigue en pie. Sus muros guardan el eco de un silbido y el trote de un caballo que nunca fue domado. Dicen que al caer la tarde, si cierras los ojos, puedes sentir el relincho del potro negro fundido con la brisa. Pablo se ha ido, pero su huella descalza quedó impresa en cada surco. La justicia que sembró sigue dando fruto. Los niños del pueblo juegan ahora a ser como él. Se quitan los zapatos y susurran a los caballos: no estás roto, solo herido. El letrero no se ha caído. La herradura plateada relumbra aún más con cada nueva historia que se teje a su sombra. Y así, el ciclo se renueva. Donde hubo espina, hay cicatriz. Donde hubo hambre, hay pan. Donde hubo soberbia, hay memoria. Esta es la historia de un niño que no ganó una apuesta. Le devolvió el alma a un caballo, y al hacerlo, se la devolvió a todo un pueblo. Porque a veces, el héroe no es el que doblega, sino el que repara. Y esa es la lección que el viento no dejará de contar. El sol se oculta por última vez sobre esta historia, pero el brillo que deja no es de fuego, es de esperanza. La placa de bronce seguirá ahí, la herradura también. El rancho no se venderá jamás. A veces, un relincho cruza el monte. No es un fantasma, es la libertad que aquel potro enseñó a un niño descalzo. Bajo el letrero de Esperanza, cada atardecer es una ceremonia. No hay dueño, no hay sirviente. Hay tierra amada. La gente del pueblo ya no cuenta la historia para recordar la maldad de José, sino para no olvidar la bondad de Pablo. El potro envejeció, pero su leyenda galopa eternamente en los potreros de la memoria. Y si alguna vez pasas por el pueblo, escucha el viento. Te dirá que el verdadero dueño no es quien firma, sino quien ama. Esta ha sido la historia del niño que apostó su vida por un caballo roto y ganó un rancho para todos los que no tenían nada. No fue la doma, fue la cura. Y eso es lo que nos salva. Fin.